Welcome to Voice of Nagaland News. Ami khan sob bi jana nishina Nagaland aru Assam te for the past few weeks continuously rainfall aha nimite Nagaland te hobi bishi district te landslide hoi kena ase, whereas Assam te hoile toh jaga jaga te flood hua toh ami khan sob bi dikhi bole pari ase. Nagaland laga opor te kotha kuri kena jaise koile toh koa nishina district bishi te landslide hoina ase, hoile bi most affected district toh Mon district ase. Kote itya tak all together 11 manu laga jan toh jai jai kena ase. Whereas Assam te toh lakhs manu etu flood para affect hua laga bi ami khan sob bi jani bole pari ase. Etu laga related te aji Dimapur Assamese Samaj khan para ekta donation drive organize kuri kena ase. Etu Mon aru Assam etu affected families khan ke takhan para relief fund dibole nimite. Apni khan visuals te bi dikhibole para nishina takhan donation box rakhi kena ase. Etu ekla nohoi kena takhan through music stand etu donation drive toh all Dimapur birabole ase koina ami khan ke janai dishe. Takhan para etu khushi te jodi ami khan etu on person ahi kena etu donation toh dibole para nai koishe koile toh through Google Pay nohoishe koile bi online payment para bi ami khan donation toh dibole paribo koina tai para public khan ke janai dishe. Takhan para khushi te takhan etu donation drive toh jua kali 11 AM para shuru kurishe aro Saturday tak etu donation drive toh continue kuribole ase koina bi ami khan ke janai dishe. Takhan para khushi te etu donation drive te poisa kiman ahibo etu sob toh Mon aro Assam te equally divide kuribo koina takhan para ami khan ke janai dishe. To ahibi etu laga opor te aro details para janibole nimite aji laga press conference sai sabo. Ami khan ekta step loi ase etia. Assam te iman dangor flood ahise. Same Nagaland te bi olop etu touch korise Mon te. Etu bhabna kori kena ami khan Dimapur Assamese Samaj pora ekta initiative loise. Ami khan public logote jai kena olop donation uthai kena ami khan bi kiman contribute koribo pare, etu khan contribute kori kena ami khan kiman pare etu ami khan tate dukh koria manu khan ke ami khan jodi olop olop bi kiba ami khan mon khushi kori dibole parise koile Isor pora ami khan ke khushi pabo niki? Aru same ami khan Nagaland te bi Mon te bi olop suise etu bi Mon laga manu khan bi problem te ase etia. Ami khan etu bi bhabna kori ase. Hoile banner te etu mention kuribole para nai. Etu para moi sorry koi ase kile taratari hua para through DC ya through kunuba NGOs para hole bi ami khan Mon te bi ami khan kiba ami khan olop donation pathabole koshish koribo Assamese society side pora. Moi ekbar once again thanks dibo Global Window, NLTV, Voice of Nagaland News, Hornbill TV, Naga Times and Dimapur 24x7. Thank you. Aru moi Dimapur sob manu ke ekta request kuribole mon ase, etu electronic media through pora, apuni khan through pora ami khan ke kiman modot kuribole pare, etu ami khan khushi hobo. Etu ami khan tate apuni khan kiman modot kuribo, ami khan jai kena tate iman modot kuribole paribo manu khan logote. Kile tate ami khan news pora sai ase, Facebook te sai ase, manu khan besi kunuba khabole para nai, kunuba kapra nai, kunuba thakibole ghor bi nai, besi tai khan dukh pai ase. Tate jodi ami khan small kiba ekta di kena jodi ami khan modot kuribole pare, Isor pora ami khan ke besi khushi dibo niki? Etu koi kena moi laga side pora sob ke moi dhonyobad janai ase. Thank you. 19 July te ami khan jani ase, Tirul side pra aha, Mon pahar pra aha flood pra Bihubor, Sontok, Naginimora side pra juntu pani ahise, Upper Hills laga, etu pani pra Bihubor hoi kine Naginimora side pra ahi kine etu ama khan Nazira, Sonari, even Teok, Jorhat mili kine bishi manu ke affect korise. Etu nimite ami khan hat, ami khan side pra tu help tu kori ase, koribo. Ami khan hat pra ki ase etu olai kine dibo, mon khushi hoi kine. Hoile bi etu pra bi komti hua bhabna hisab te ami ekta program banaise through electronic media apni khan ke ani kine. To bahar te bi ami khan public logote jai kine olop help mangibo koi kine apni khan ke janai dise, apni khan media through. To Tate ami khan jani thaka toh bishi disturbance flood area juntu kunba kunba jaga te ghor bi loi jaise, manu bi morise, janwar khan bi eku ekta bi bacha nai. Jinda thaka khan ke olop relief kori dibo nimite moi khan toh Assamese samaj para, Dimapur Assamese samaj para ekta initiative loise ki ami khan kiman paribo takhan ke help koribo nimite, ite thaka Assamese samaj koile bi ami khan milai kine ek logote takhan dukh time te, dukh te sai dibo nimite apni khan para bi help mangi kine aji jama korise. To itu pichete ami olop donation koribo nimite olai jabo. To janai dise. Sob manu morom para apni khan donate koribi. Ami khan nisina dada bhai, baba, ama khan nimite ami khan ready kori ase. Apni khan bi help kori dibi. Aro itu logote ami khan ekta aro ki kori ase, Mon side juntu Tiru side pra pani ahise, Mon side te bi bishi bhag affected hoise manu. To through ami khan DC or NGO ami khan nupunchile bi, ami tate pra ekta part bi, donation part ekta sai kine bi ami khan tate pathabole bhabona kori ase. To ami khan donation to keneka ahibo, etu opor te base kori kine part koribo, ekta Assam te bi pathabo, ekta tate bi pathabo nimite ami khan bhabona kori ase. To etu pra all kinds of people, business, workers and officers, doctors, nurse, small shopkeeper, auto drivers, auto union, sob manu ke request mangi ase, apni khan pra ami khan ke request huni kine help koribole apni laga one step hat khuli dibi. Etu aro bishi kotha kori kine mon bi bikhai ase. To etu nimite apni khan osor te ami help mangi ase, help kori dibi. Thank you all media person, thank you all Assamese samaj, thank you all Dimapur ladies and gentlemen and human being sai kine apni khan modot kori dibi, help kori dibi. Thanks, dhanyabad janai ase. Thank you. Thank you all media person. Kiman manu ahi dise, sob ke dhanyabad janai ase. Apni khan sob manu jani ase, aji tu ama khan tu Nagaland aru Assam bishi dukh pai ase. Aru aji morning te bi paper te ahi jaise, duita chokra tu mori ja karne, duita chokra tu mori ja karne paper, duita chokra mori ja karne aji paper te ama khan saise, bishi mon dukh hoise. To inika laga manu tu aji Assam te bi inika bishi manu jokhom hoi kena ase, ama baba khan bi, bacha khan bi bishi dukh pai kena ase. Same Nagaland te bi dukh pai kena ase. Moikhan bhala pra, moikhan para ki pare, moikhan Dimapur Assamese Samaj la banner ase. Etu samaj para moikhan kiman pare contribute kuri kena moikhan tu Nagaland te aru Assam te etu duita side bi moikhan tu bishi modot kuribole mon jai ase. To etu karne apni khan media person ahi dia karne apni khan la through pra public ke bi janai dia ase. Apni khan tu morom pra public kiman manu apni khan jane ase. Morom pra moikhan la samaj ke apni khan tu olop apni khan ke, ama khan ke cooperation kuri dibi. Moikhan ke olop etu side te help kuribole karne moikhan ke line dibi. Kile kole moikhan tu ekla Assamese samaj Dimapur te nohoi, bishi samaj bi ase. Moikhan etu pra moikhan initiative loise, moikhan Assamese samaj pra kiman pare moikhan bi tate side tu, both side te moikhan dibole karne try kuribo. Aro ama khan la public Dimapur te thaka la manu khan kiman ase, apni khan ke ama khan bishi humble request, kiman manu pare, khali kapra nohoi, khali poisa nohoi, kapra bi dibi, ration khan bi dibo kole bi dibi, alu, dal ki pare, pani bi dibi, olop di kena hole bi morom pra apni khan to ahi kena moikhan ke etu duita side te dibole para laga apni khan to line banai kena dibi de. Ami iman he amar Dimapur manu khan ke sob ke ami janai di ase. Aro apni khan media person ke bishi thanks ahi dia karne moikhan laga etu pain bitor laga ulai dibole para apni khan la through pra ama khan Dimapur Assamese samaj to bishi try kuri ase apni khan la through pra etu public ke awareness kuri ase, janai dia laga. To apni khan jiman public ase modot kuribi, Assamese samaj ke olop modot kuribole karne apni khan line dibi de. Thank you. Aru banner te apna khan dikhi thaka nisina, moikhan aji Dimapur Assamese Somaj initiative he loa ase de. Etu moi khan pra sob modot kuribo enika nohoi, just ekta initiative ase. Hoile bi news te moikhan huni ase, Assam te flood pra iman manu dukh pai ase, manu bi muri ase, ghor khan bi nathaka hoi jai ase. To etu khan ke modot kuribole karne moikhan Dimapur Assamese Samaj para ekta initiative loa he ase. To modot tu moikhan sob Dimapur manu khan mili kena kuribole ase. To etu karne aji press meet kora tu Dimapur te thaka ki ki tribe hoile bi, ki ki dharam hoile bi, as a human being, ahibi, moikhan hat khuli kena moikhan Assam karne ekbar modot kuri dibo koi kena press meet kora ase. Aru etue nohoi kena moikhan sob jane Mon te bi landslide hoi kena manu bi bishi morise, ghor bi bhangi jaise. To etu moikhan ki donation ahibo tate para Mon te bi olop modot kuri dibo. Kenika paribo proper way para. Etu hisab te moikhan yate aji press meet kora ase. Aru ami tu evangelist ase. To moi churches and association khan ke bi etu kobole mon thaka. Moi khan sabi prachar kora para etu pura bi dangor tu Bible te sa hisab te tu kunba jodi chuku pani giri kena thaka garib manu, nupuncha manu ke modot kore, that is the greatest ministry. To etu karne churches association khan ke bi moi encourage kuribole mon thaka. Apni khan bi kun kun association hoile bi, church hoile bi, para tak enika Assam te hobi, even Mon te bi hobi, hat khulibi aru modot kuri dibi. Kile mane Isor bi etu ministry tu sob ke bisare de. Etu koi ase. At present te permission tu kun ke bi loa nai. Kile mane hoi, moikhan jodi law and orders te sai permission khan bi lobole ola. Hoile bi jitia ekta manu ke modot laga kotha ahi jai, I think modot time te tu, I think no, etu permission laga tu bishi important nohoi niki, kile manu dukh pai ase na. To etu permission he rukhi thakile, I think etu manu muri jabo, enika last time bi ase. Etu bhabna kuri kena moikhan tu permission tak tu ja nai, kile permission mangibo, ena kore din tu ine bi jabo, Saturday te Assam te jabole la bhabna kuri ase. To time ekdum shortage thaka para permission tu kun ke bi loa nai de. QR code-টো as a general secretary মই জিতেন গগৈ, মই লগাই দিয়া হৈছে। আৰু এইটো একাউণ্টটো আমি এনেকুৱা কৰিব, ইয়াতে আমি কাৰণ যেতিয়া কালেকশ্যন হ'ব, কালেকশ্যনত কিমান এক্সপেণ্ডিচাৰ হ'ব, এইটো খান মিলাই কিনে এখন একটা অডিট কৰিব। এইটো অডিট বি আমি খান মিডিয়াতে বি হ'লে বি আমি খান একদম জনাই দিবলৈ, জনাই দিব আমাৰ খান। য়েছ, আমি পাব্লিক কৰিব। অল কিমান বি আহিব চব আমি পাব্লিক কৰিব। কোন কি দিছে আমি খান ৰেজিষ্টাৰ মেইনটেইন কৰিছে, চব তাতে লিখি যাব। কোন কাপোৰা দিছে, কোন পানী দিছে, কোন চাউল দিছে, চব লিখি যাব। এইটো আমি খান কোন মিটিং আমি একটা কৰিব লাষ্টে, এইটো মিটিং পাব্লিক কৰি দিব। এইটো খান 1 টকা বি আমি খান নুলুকাব তাতে। আৰু কোন বেংকতে সোমাইছে, এইটো বেংক লগা বেলেঞ্চ বি ওলাই কিনে হালি দিব তাতে। এনেকুৱা bank details B দিব। এতিয়া লগা আমি কালি যাওঁতে আমাৰ খান অলমষ্ট 50,000 কালেকশ্যন হৈছে আমি খান। আৰু আমি খান ছ'চাইটি খান পৰা একটা আমি খান মিনিমাম একটা ধৰিবলৈ আছে, এইটো আৰু পিছতে ক'ব উঠা টাইমতে। আমি খানতো ভাৱনা কৰিছে এটলিষ্ট 5 লাখছ যদি আমি খান কালেকশ্যন কৰিব পাৰে, বেছি ভাল হ'ব। এইটোৰ পৰা চবকে ৰিকুৱেষ্ট কৰিবলৈ মন আছে, ডিমাপুৰ থকা মানুহ চবকে কিমান পাৰে আপুনি খান মদত কৰিবি। আপুনি খানকে black and white আমি খান কৰি দিব, আমি খান কি এক্সপেণ্ডিচাৰ কৰিছে। এইটোৰ পৰা আমি খান একটা অৰ্গেনাইজ ছ'চাইটিৰ পৰা আমি খান যাই আছে, ইণ্ডিভিজুৱেল কোনো বি নহয়। আমি খান ছ'চাইটি 1959 পৰা, 54 পৰা ষ্টাৰ্ট আছে আছামিজ ছ'চাইটিটো।